Daim clip no kuv yuav los qhia nej xaws tiab. Qhov dav qhov ntev ces koj mam li ntsuas hais tias seb koj nyiam npaum li cas. Ces kuv yuav los qhia nej tab clip na, nej muab daim tiab nphau, muab quav kom nws sib tshooj li no ces koj mam li pib tab ntawm qhov no mus. Ntawm ib sab no ces yuav muaj peb tus kij na, tus no yog tus kij me, ces koj pib tawm mus rau tus kij no yog 25 los yog 35, nyob ntawm daim tiab loj tiab me xwb os. Tas no ces koj mam li los tab tawm ntawm tus kij na, qhov ntev mus rau ntawm tus kij no ces yog ntev 3 los yog 35, yog hais tias daim tiab loj no ces ntev 4 los yog 45. Ho qhov dav yuav ua kij no ces 11 los tau os. Ho ntawm qhov nrug yuav mus tab tus kij loj no ces yog 54 los yog hais tias nrug 4 nib li no na. Qhov dav cia xaws ntawm tus kij loj no ces cia loj zog na, qhov pas tas tus kij me ces cia 11, qhov no ces cia 22 kom nws loj zog, vim hais tias tus lub nrab no yog kij loj no ces yuav xaws kom nws loj zog. Qhov ntev ntawm tus kij loj no ces yog 5 no, yog daim tiab loj no ces koj mam li ntev rau tej ntawd. Ib sab no yuav tsum muaj peb tug kij, ces tus kij lub nrab no yog tus loj tshaj ob tug tom ntug na. Qhov haj no ces ua 54 ib yam xwb os, nrug 4 ib yam na. Tus kij tom ntug no ces dav thiab ntev li tus tom ntej no xwb kiag os. Tag no ces koj mam li lwb rau daim tiab sab hauv kiag na, vim hais tias no peb muab quav ua ob daim lawm. Lwb tag nrho peb tug kij no kiag os, ces thaum kawg koj daim tiab no yuav muaj rau tus kij mas. Cov kij no ces koj tab rau sab hauv daim tiab es npog sab hauv na, vim hais tias yuav muab nws xaws ua tus kij ces tus kij sab nraud thiaj zoo nkauj. Ces thaum tab tag koj mam los pib xaws cov kij uas muaj rau tus kij ntawd xaws ib tug zuj zus li no yom. No kuj yog thaum xaws tiav tag ces koj yuav pom tus kij nyob sib luag li no rau tus li no kiag os. Ces mam li npaj mus ua daim duav los yog hais tias tus duav ntawm daim tiab. Tiam sis nco ntsoov hais tias muab daim tiab coj los nphau li no ces yuav txiav nws qhov lev ntawm lub duav na, siv tus meb khoob li no. Ntawm qhov nkhaus lub duav no ces koj pab mas kiag xwb os. Thaum twg nej txiav mas nej txiav kom haum li os, daim no daim nej seem tsis haum tej ntu loj tej ntu me, tsam tas nej tseem. Ib pliag twg nej txiav ces nej thej lub duav 8 xees ces ib lub duav 8 xees ib lub duav qhov dav. Ho qhov ntev ces nej muab nej cov tiab los thej li hauv. Hauv koj quav ces thej. Thej seb daim tiab ntawm dav cas ces nej ua lub duav kom dav ntawd. Thaum koj txiav tau daim ntaub ntawm daim duav ces koj mam muab coj los quav ib nrab los yog hais tias nrab rawg li no, ces mam muab xaws ib kab saum toj me me li no. Daim no yog daim luj yuav tig hauv qab yog, ces luj yuav tsum tso daim no kom nws no tshaj, ces qhov no luj tseg phwaj qhov no lub nphau los kom nws ploj los qhov no na. Qhov cai ti, tseg los phwaj kom yus nphau kom nws los ploj li no na. Ces luj yuav tsum tseg qhov no hais tias kom daim no nws me zog daim no loj zog, ib chim luj nphau daim no no ces thiaj luj ib yam daim no na. Npuav no, neb muab daim tiab tso qhov no na. Daim tiab ces tso tais los no. Tais no ces neb log los mus na. Nyob hauv plhws lub no pem ces neb log li no los mus raws tshaj plaws daim tiab neb xaws loj leej na. Ces no kuj yog thaum xaws lub duav rau daim tiab tau lawm ces yuav pom zoo li no. Ho yog leej twg tseem tsis tau nkag siab ntawm lub duav ces kuv yuav los qhia nej qhov no ntxiv na. Thaum nej txiav tau daim ntaub 8 xees ces nej muab coj los xaws quav lub nrab los yog tias quav ib nrab me li no na. Ces nej mam li xaws kab tom no, xaws mus kom kawg nkaus yom, nej muab coj los thej seb nej lub duav tiab ntev li cas. Qhov xaws no ces tsuas yog xaws kom nws lub hau ntawm lub hau tiab pom xaws koob zoo zoo nkauj xwb, tsis tau xaws tiag tiag na. Ces qhov kab nej pom hauv lub nrab no ces nws yog kab xaws uas zoo yam li hais tias muab xev xwb na. Ces thaum koj xaws tag li no lawm ces koj mam muab coj mus nruab tau daim tiab os. Ces no yog thaum muab nruab tau daim tiab ces koj muab daim tiab ntsaws rau hauv kab pas tas, ces koj mam li los saib hais tias sab ntev nyob sab nraud na, ho sab peb xaws xaws ces tso sab hauv, vim hais tias peb yuav muab daim uas tseg pas tas loj zog ntawd muab nws quav ces mam li xaws. Kab xaws no ces yog kab tuaj sab nraum daim tiab uas yus hnav hnav kiag na. Ces koj maj mam xaws maj mam kho mus li no, ces thaum xaws tau mam li muab coj los toj li no. Muab daim tiab los cia kom nws tshaj zog li no ces mam li xaws ib kab ncaj ncaj pem los, thaum nws quav nws thiaj li quav tau. Thaum koj xaws ib kab toj daim tiab ua ke tag lawm ces koj mam li los xaws ib kab quav li no thiab nws thiaj li nyob thiaj li pom zoo nkauj. Ces no kuj yog thaum xaws tau yom, sab hauv ces nws zoo nkauj li no, sab nraud los thiaj zoo zoo nkauj ib yam. Ces no kuj yog thaum xaws tau daim tiab nav hias los yog hais tias daim tiab kawm ntawv li no.